Nā, kei te whai whakaaro te kāwanatanga ki te whakarerekē i ngā ture e pā ana ki ngā whakataunga Tiriti o Waitangi. He ai ki te Minita i ngā take Tiriti, kua hōhā katoa te kāwanatanga me ngā iwi i te roa o te wā e tutuki ai he tono Tiriti. Nō te paunga o tērā tau i whakamanatia ai ngā kōkōraho tiriti a Ngāti Apa e te Whare Pāremata. 16 marama tana pire e whai ana i ngā hātepe tōrangapū. Nā te takaroa i toko ake ai te whakaaro o te Minita ki te whakarerekē i ngā tikanga o te Whare Pāremata. It's unacceptable in my view that the Crown and iwi enter into a solemn deed of settlement and then iwi have to wait for at least a year for the bill to go through its parliamentary processes. Nō reira kei te hiahia te Minita ki te whakatōpū i ngā whakataunga ki roto i te pire kotahi. Mā te pērā, hei tāna, e tae wawe atu ai ngā whakataunga ki te pae o Hihiri. Kei te whakaae tēnei roia tiriti, māngai hoki mō ngā kōkōraho o Ngāti Porou. Ka pōturi haere te mahi a ngā pire, ka pōturi anō te tukuna atu, te hoatu a ngā hua o ngā whakataunga ki ngā iwi. Heoi, kai te āwangawanga a Ngāti Toa, tētahi o ngā iwi kua whakapiri atu ki ētahi atu kaitono i te tau ihu o te waka. Ko te māharahara, kai tāmia te mana o tā rātau whakataunga. Engari tae mai hoki te wā kia whakamanatia te pire, tēnā ka taka mai hoki he ture motuhake mā mātou. Kei mua tēnei tono a te Minita i tētahi o ngā komiti o te Whare Pāremata i tēnei wā. Hei ngā wiki tata nei, puta ai tā rātou whakatau. Jasmine Pearson, Te Karere.